Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi. Salam parhorasan, salam sehat dan tetap semangat selalu amang inang di dalam Tuhan dalam melanjutkan aktivitas kita satu hari ini. Dan mari kita mendengar firman Tuhan hari ini untuk kita, 1 Timotius 4 ayat 12. Unang ma hu roha ni halak mida ho siala haposoonmi, alai gabe tiruan ni angka na porsea ma ho di pangkataion, di parange, di holong ni roha, di haporseaon nang di hatomanon. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Demikian firman Tuhan, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Hari ini kita disapa oleh sebuah nasihat, motivasi, atau dorongan yang diberikan oleh Rasul Paulus kepada anak yang dikasihinya dalam iman, yaitu Timotius. Mungkin Bapak, Ibu, saudara-saudara, kawan-kawan remaja naposo juga tahu tentang Timotius, ya, seorang yang masih muda dan mungkin tergolong belia, yang mau mempersembahkan dirinya untuk ikut serta dalam mewartakan kerajaan Allah di mana dia berada. Dan banyak tantangan yang dia hadapi, banyak cobaan, pergumulan yang dia hadapi dalam keikutsertaannya dalam mewartakan kerajaan sorga. Nah, untuk itulah Paulus menasihatkan teks hari ini yang menjadi renungan bagi kita, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Maka yang pertama yang mungkin boleh kita harus hidupi satu hari dalam aktivitas kita, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Siapa pun engkau, di mana pun engkau berada, apa pun aktivitasmu, profesimu, jadilah teladan di mana engkau berada. Tidak peduli engkau masih muda atau sudah tua, kita semua diwajibkan untuk menjadi teladan di mana pun kita bekerja, di kantor, di rumah, di pasar, di mana pun. Jadilah, ya, pekerja kantor yang teladan. Jadilah polisi yang teladan, TNI yang teladan. Jadilah pekerja yang duduk di pemerintahan yang menjadi teladan. Dan jadilah orang tua yang senantiasa bisa menjadi teladan bagi anak-anaknya. Yang kedua, Bapak, Ibu, saudara-saudara, di masa kita saat ini, ya, banyak hal-hal atau tantangan-tantangan yang mungkin kita hadapi. Secara khusus di perkembangan teknologi yang menggerogoti sendi kehidupan umat manusia saat ini. Semua dipukul rata, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Sehingga saya selalu mengatakan, Bapak, Ibu, saudara-saudara, di masa kita saat ini, ya, di masa kita saat ini, natua-tua ndang tarparguru, naposo ndang haajaran, dakdanak ndang tarparmahan. Tudosan do na nidok on, amang inang, laho patuduhon songon dia rumang ni angka pangalaho na masa nuaeng di panggulmiton ni ngolunta. Sai hira na sude nama ndang boi mamboto, manang sai hira na sude nama hita ndang boi memilah-milah dia do na denggan, dia na so denggan, dia na tama, dia na so tama di pardalanan ni ngolunta. Semua pukul rata. Dibahen i dipaingot hita di turpuk sadari on, amang inang. Gabe tiruan ma hita di pangkataion, di parange, di holong ni roha, di haporseaon nang di hatomanon. Kita menjadi teladan, diwajibkan, diharuskan untuk mampu menjadi teladan. Diwajibkan kita, amang inang, ya. Sekali lagi, diwajibkan kita untuk menunjukkan teladan dalam sendi kehidupan kita. Asa molo nunga angka naung targoar natua-tua, gabe teladan ma hita, tutu sitiruon ma hita di hatuaon, di pangkataion, di parange, dohot di sude gulmit ni parngoluon on. Asa targoar hita tutu angka naung natua-tua. Molo di angka naposo, tiruan ma hita tutu di angka parange. Ya, unang sipincangon, unang sisurahan dohot angka lan asing. Gariada di turpuk sadari on, si Timoteus na bajar dope, dituntut dia untuk menjadi teladan. Dalam hita ma nian angka amang inang, naung targoar angka naung natua-tua. Di pangkataion, di parange, holong ni roha, haporseaon, hatomanon. Lima sendi kehidupan yang sangat inti yang harus kita tunjukkan dalam kehidupan kita satu hari ini. Di pangkataion gabe tiruan ma ho, unang asbun na ninna i. Unang asal manjamitahon na ninna i tu hami angka parjamita ate. Di parange, ya, unang sisurahan parangenta sadari on. Holong ni roha, unang marpambuat. Di haporseaon unang dangol-dangol sisilon, di hatomanon unang sipincangon, unang herma-herma marpahean dohot angka na asing. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, untuk kalangan remaja naposo bulung juga, bagi anak-anak kita, saya selalu katakan, yang mudalah yang berbuat, yang muda yang menjadi teladan. Maka sekali lagi Bapak Ibu Saudara-saudara, di mana pun kita satu hari ini, tanpa terkecuali, jadilah kita teladan dalam kehidupan kita, dalam keseharian kita. Tetap semangat satu hari ini amang inang dalam aktivitas kita. Taendehon Buku Ende nomor 489, ayat 1 dohot ayat 3. Sai haposi Tuhanmi, nang di hagogotan i, nang tung jut pe rohami, sai haposi Tuhanmi. I tutu pos rohangki di Ho ale Tuhanki. Paima sahat ahu tu Ho, tongtong haposanku Ho. Nang alo tu rohami dalan sidalananmi, ndang dung sala Tuhanmi di panoguonna i. I tutu pos rohangki di Ho ale Tuhanki. Paima sahat ahu tu Ho, tongtong haposanku Ho. Tuhan Yesus memberkatimu. God bless you nonstop.